shampoo yan guys, oh. Shampoo yan guys. Yan ang preparation ng mga matitikas. Yan mag-moist. Yan. Kaya so valid jalante, babantayan mi akinay. Dadala nun mi. Dan na sudalap. Takos to may imapaw lang may Agno River lante. Katon say Agustutan aliwan parait. Alawan nan lapo jad palanday sudanom. Nan lapo la di man Agno River. Katon wadya kami manaya. Katon babalagtasan mi yan dalan. Ta abutan mi si daddy. Ta di man irai mo pasad sukuni. Hanggang po yung dadalan dyan bus. Katon aman. Grabe ni oy. Agala ko mo untun dala ko so uran. Hanggang pala ko mo'y bagyo. Tani kaskasiray taga Bugalyon, kaskasiray taga Aguilar, kaskasin amin so Adelap, kaskasin amin so low-lying areas. Insan kumon, iraramay wala ang kakabalag yaluganan, noon niya dadala ninyo, ag kayo mapalaspas, ta kaskasiray irata na, iso tricycle ira, iray motor, nababasa ira,